rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya tabi bala mayuh enggau semua peninga ke sempat mendingka tampung cherita Empari Tempan Besi kitai ke sekali tu. Lalu aku datai baru baka selama lalu ka sekali tu aku nampung iya berengkah ari tusun ti ke 81. Nyadi tusun ke dulu agi ari tu iya dilengka ke ba senentang dua iku ari bala tir ke ngerari kediri ketegal ke enda setuju dasuh sida Kunchit Kemali tu beramu lalu ngaga baru semua utai ke rusak ba rumah Kunchit Kemali nya. Udah bekau sida iya ke bepantap bebunuh ngelaban pangan diri te saringai ari nya deh. Nyadi sebedau seduai nya ke ngerari kediri dia detir enggau kaban iya ke bukai nya tadi. Bendar amat ngetan ke seduai iya. Enda ngasuh seduai rari tang meh seduai te enda lah. Laban seduai iya nya madah kediri nyuasai ke nyadi ulun Iban pia ku seduai iya. Enda patut kitai tu nyadi ulun Iban. Nya utai ke dikenggai ke seduai nya tadi. Nama deh rari meh seduai iya udah nya nguji nyidi bekau sida ke mansang suba nuju menua sida iya tah kini ke tunga nya. Engka nya bisi dep peda seduai iya kini bekau sida ke mansang ngayau ke suba. Aaa kira seminggu pia meh ku jerita seduai iya udah sesegap rerayau bebitau dalam kampung din makai sebarang utai iya ke tau dempa kena ngidup ke seput. Dia deh nyau ke lama lama seduai iya lalu enda dapat bejalai agi meh iya terebah seduai tadi semak tisi bandir. Iya ke besai tinggi endar kayu nya. Bandir kayu nya pen besai ga ngelindung seduai iya dia. Tang nepu diri dia seduai iya nih. Enda dapat mindah agi. Urung iya dini hari pia meh ku jerita. Dia seduai lebuh ke dani kenyap ketegal ke nya beresai chelap laban ambun ke nurun pagi nya tadi. Tat ke nyet seduai ninga orang tak tak batuk-batuk. Nyu mutah ba sepiak bandir kalai seduai iya tinduk meluku nya tadi. Au bisi orang ga ba selepak bandir sepiak nadai seduai nemu iya. Laban bandir nya ke bangat besai nya alai enda nemu orang nya bisi ga udah datai dia dulu ari seduai iya. Lalu iya ke mutah nya tadi nyau nyerauh madah kediri parai. Ari ninga seruai nya tadi munyi ke bisi tiga iku ari nya. Memunyi nyawa sida iya lebuh ke kedumu-kedumu bejaku seleka dua nya tadi. Kepuas seduai ke mending ke ari sepiak dia seduai iya mega lalu nemu orang nya tak bansa seduai iya empu. Taja pia seduai enda nemu hari ni menua sida nya. Nemu ke nya mulang ari menua sida iya tau ke nya datai ari endur bukai. Meda baka nya tadi seduai perlu ketu enda kekebut enda beringgut laban takut ke orang nya ke sepiak seduai nya tadi tak nemu seduai bisi dia. Seruai iya ngumbai orang nya tadi nadai pemedis nadai penusah. Sigi tinduk ngenduh dia pia ku runding seduai nadai ngira orang nya tadi baka pemerinsa seduai iya. Ka seduai iya angkat belubah lubah rari deh. Enda ga seduai iya dapat mindah. Anang anang guai balat mutah bakih tat ke dulu lagi enti hari tawas aku nyau nguji ngambi ai ke baruh kin pia ku siku ari sida tiga nya bejaku dinga seduai iya. Iya ke bejaku nya engka nya kering agi mega ari seduai dua iku iya ke bukai nya tadi. Lebih agi siku ke nyau temutah mutah nya deh. Nya engka nya raya amat iya nya. Dinga nadai munyi agi gi aku kuak mutah tadi. Taja pia seput iya balat endar nya ulih dinga ari sepiak. Bunyi seput iya nya tadi neh pak penginggar iya. Balat meh iya nya reti nya empa pemedis iya. Ari pe nyau majak ke rebak tawas nih. Iya meh baru tampak tanah dinga kenu lalu bisi munyi kaki orang nyangkat bejalai. Enda jauh ari pun kayu kalai sida sebuat tinduk malam nya tadi muak ari bandir kalai seduai nya enda memunyi bisi sungai da baruh nyin enda entu jauh ga uma sia pemesai sungai nya deh. Enda lama udah nya. Peda kenu siku lelaki nya tadi nyau geguir tudah iya bejalai. Nyau abis tebimbing ke kiba tebimbing ke kanan iya nya tadi baka keka tetingkap meh pendiau iya nya nguji mansang bejalai nuju ke baruh kin ngagai sungai. Iya ke bejalai nya tadi kira ke bisi lima depa pia meh ari mua seduai dua iku kena memunyi ketut ba bandir sepiak nya tadi. Laban hari ke udah tawas dah dia orang nya nampak endar da peda seduai iya. Lebuh ke dipening da nama nya dipeda ari belakang. Dia dia nya baka ke deka kelala baka ke enda. Nya meh seduai nya tadi nyundang kesap mata seduai iya merening orang ke bejalai nya ke baruh agi. Tang orang nya lalu enda malik ke atas ke laban dia ke endang. Enda nyadang bisi orang meh tepeda ke iya nya muak ari bandir sepiak nya. Pakai nama belakang orang nya tak baka pia ko siku ari seduai nya tadi. Baka nama ko nuan? Ku kaban iya nyaut. Seduai ke bejaku nya tadi endang tak betelai enggau pangan diri. Tang naka iya penyemat enggai ke dinga orang nya enggau orang ke dua iku agi tinggal ba sepiak bandir. Sepiak seduai nya. Pina salah peda mata aku tak baka belakang. Hmm, ku iya ga. Enda pus ga tai kesebut nya tadi. Iya nya nyaut kaban iya nya. Enda pansut ke jaku ga iya. Eh, anang mayuh penemu dik tu dalam kampung tu antu kini. Ku kaban iya ga nyaut iya nya tadi. Ninga siku nya nekup iya. Dia kaban ne nya pan lalu enda munyi agi. Nyau enda temu pengelama meh udah nya tadi dia seduai iya lalu tepeda ke orang nya bejalai baru datai ari sungai da baruh din. Meda iya datai ari baruh uhh nyin tadi dia seduai lalu maut. Dan kayu ke semak seduai dia tadi kena seduai iya ngelindung diri. Enggai ke orang nya te tepeda ke seduai iya duduk ba selepak bandir nya tadi. Makin lama makin orang nya nyau semak sesemak minching ai mai ai ari baruh sungai nya tadi. Gamal orang nya nyau kurus buk nyau panjai nyau bauh. Mua iya nyau beragum. Iya ke bejalai nya tadi endang nadai merening ke bukai nya sigi tak berati ke singkang kaki iya nuju bandir ke alai kaban iya dua iku ke nganti nya tadi. Nyadi iku jerita semak amat lelaki nya bejalai mansa seduai nya tadi ka te takah dua depa aja kini. Tang laban seduai ke nyau ngelindung diri. Ngena daun ngudan kayu ke dipaut seduai nya tadi dia di orang nya enda tepeda ke seduai iya. Tambah mega orang nya sigi nadai nyegining ke bukai. Sigi tang meda singkang kaki aja. Nya meh seduai iya tadi lalu sigi enda engkilap merening orang nya. Nyau kepuas seduai iya ke berati gamal orang nya tadi dia seduai iya lalu sama meda gamal orang nya. Tak sida sekaban iya ke udah rari dulu agi ari seduai iya suba. Nama nya tak baka sanu nya bakih. Enda iya nya kati ku gaya peda mata dik. Enda iya nya pia ku siko ga ari seduai nya bejaku tadi nyebut nama kaban sida nya tang nadai disebut ditu. Anya meh sanu meh nya bakih. Uji uji kangau ka bakih. Ku kaban iya. Meda baka nya dia seduai iya lalu ngangau ke orang nya sambil ngesai ke dan kayu ke dikena seduai iya belindung tadi. Oh anu nuan nya pia ku seduai iya. Ninga orang tak nyebut nama iya da dia da orang nya tadi. Tak lalu baka ke tekenyit iya perlu merening ngagai tunga nyawa orang ke ngangau ke iya nya tadi. Nya baru iya tepeda ka seduai nya tadi. Lama iya ngenung. Tak bisi gamal iya. Tak ka rari gaya pendiau iya nyu tepeda ka seduai dua iku ke ngangau ke iya nya tadi. Oh kenuai kenuai tu bakih agi ga di mangat enda ngelala agi. Pia ku seduai dua iku nya madah kediri. Laban ke agi lelak endar dia seduai iya lalu bekelansat mansang semak ngagai orang nya tadi. Nya baru orang nya nyau terang endar ngelala seduai iya. Apo seduai nya bakih kumbai aku musuh seduai tadi. Nya diaku nyubak ka rari ninga seduai ngangau pia ku orang nya. Iya perlu bejalai mansang ngagai seruai nya tadi. Udah nya sida tiga perlu beberap enggau pangan diri laban nyau ngelala nya diri sekaban, diri semenua, diri serumah. Nyau enggau sabak-sabak men sida tiga ke beberap dia tadi. Sinu meda pendiau pangan diri bangat tak naka-naka iya pemedis enggau pemerinsa pakai nya. Nama deh nyu panjai meh cherita sida tiga enggau pangan diri. Nyepi diri udah betemu enggau diri sekaban dia dia ngambi ai nya tadi. Dan naka iya pengaga ngaga laban ke ngelama tu iya sigi ngumbai diri mati enda datai di menua. Tang enda berasai deh tudah tuai nya tadi dia iya pan lalu mayung ngambi ai nya tadi. Dinga kenu panjung tudah tuai nyu meresu. Semuti ke ngelui bandir ke alai sida tinduk malam nya. Au. Au udah nya tadi dia deh sida sebuat pan nyu sama betarit-tarit sama birit-irit enggau pangan diri mansang ngagai seduai dua iku ke ba sepiak bandir nya tadi. Datai sida tiga dia peda kenu iya ke mutah kuak-kuak nya tadi. Muti seput ke agi bisi. Iya nyau enda dapat agi bejaku iya nya tadi. Nyadi iya ke siku pama agi ga. Kurang lebih ga sida tiga ke bukai nya tadi. Sinu amat sida iya. Meda kaban sida siku nya nyau enda dapat bejaku. Semina mata iya agi kesap-kesap peli-peli. Nya pan nyau semadi mata iya nya menjelak tebuka. Au benda baka nya dia ke dia iya ke ngambi ai ari baruh nyin tadi lalu muka tutup milah iya. Laban ai ke diambi iya ari sungai tadi disimpan iya dalam temilah iya. Iya lalu deka Numpil ke temilah nya ngagai nyawa kaban iya nya tadi. Tang siku ari sida tiga ke bukai ke sama duduk dia tadi lalu ngerampas temilah nya ari jari iya. Ooh dini ai nya tau diberi ke bakih nya parai iya ngirup ai nya agi. Pia ku iya. Bakih nya tadi lalu gegenung enda memunyi agi. Nyau kepuas deh nya tadi dia sida iya bisi. Tepeda ka anga akar tauka randau merunda niki puchok kayu enda entu bangai jauh ari endur sida ke duduk nya tadi. Meda baka nya dia siku ari sida ke kering agi bulih bejalai mansang ke sungai ngambi ai nya tadi. Lalu mansang ngagai randau nya nyadi randau nya randau engkelait. Iya perlu netak randau engkelait nya tadi. Udah nya udah engkelait nya ditetak iya lalu ditaban ke beguai-guai tang nangka penyampat iya meh nya. Iya agi sigi enda tengah bejalai tak semadi ngagai kaban sida ke nyau deka pus put nya tadi. Datai dia lalu titi iya ke sida ngena ai randau kelait nya tadi. Mua iya lalu dipuru-puru sida iya ngena ai nya. Iya pan semuti ke ulih ngirup ai nya ga. Ka ke engka ke bisi meniga teguk ku jerita asin ke randau kelait nya bisi ai ti maya musim kemarau nadai nentu ai orang menua nya pedis deka meda iya nitih. Nya alai nama da idup meh kira ke idup meh tudah tuai nya tadi wai ku cherita udah iya ke didup ke bala kaban iya ari ke ngirup ai kar kelait nya tadi. Iya tu nyau limpang uhh mimit aku au ngenang pasal tu laban tu siti ari pengawa kiti iban ukai semina kiti iban orang ke diau uhh di menua ulu bala sida kayan kenyah lebih agi bala punan ke diau dalam kampung nya tadi. Enda tau enda nemu utai beketu kita. Nyangka tu enti enti nyema iya nya kita enda tepansa ke pengidup ke bansa tu ila wak ke tu nya. Nyadi ke pengingat kita, kita ke nembiak nemu ga gaya ulah uhh orang ke tuai suba aku ampit ah. Ampit endar aku enggau ira uhh ngereja utai beketu. Nyadi enti kitai enda tetemu ke ai sungai baka tu tadi kitai, kitai lalu begining kiba kanan ke ngiga kar iya ka disadang kitai bisi ai ne. Tang enti iya bisi randau engkelait tauka engkelauh dia tauka randau bukai randau kemedu pan kadang bisi mega ai nya sigi tau diambi kitai. Nyadi chara tuan ulih ke tetak ujung jampat-jampat udah nya tadi kira iya nyau sedepa ke nya baru tuan netak pun iya naka penyampat-nyampat enggai ke ai iya nyau neripik labuh. Nya baru tua nya tadi udah tetak lalu lunchum tua lalu tuat tua ke atas nuan ka meda ai nya guchur-guchur nurun ke baruh. Nya meh chara kitai idup the act of survival munyi ku orang putih alam kampung dah ti tua enda nemu chara tu. Nya kitai ke ka merinsa ke beruran nadai ai. Tang nya meh ti tua nemu bisi penemu ke bansa tu nya tadi. Idup tua enda mati tua da kampung. Mayuh agi chara bukai ke dikena tua ngidup kediri lebuh tua nya tadi nyau tesepit gaya pengidup tua ne diau dalam kampung. Au mayuh orang mai berau nadai periuk bukai nyuna ingat kinih baka ni manduk nya bisi chara iya. Okey ngagai penyelama ku ditu bala kita nya tadi ka ninga ke tampung cherita tu pujung agi. Nya alai udah kaban sida iya nya kira ke nyau nyadi mensia meh nya deh nyau bisi seput mata nyau enda agi uhh Nyengala tak baka ke dulu. Iya ke dulu agi ari nya nya pedih enda matai enchelak. Kira kena parai meh iya nya disebut pia. Sida sebuat ba nyau mega lantang ati meda iya baka nya. Sida iya lalu enda mindah ari endur nya tadi. Dikena sida ngering ke tulang dia sida sebuat lalu bepakai ke kantuk kayu iya ke ulih japai sida. Sebarang ke tau dempa kena ngering ke tulang. Nganti ke berunding ke chara bukai dikena sida ngiga pemakai. Nyadi sebengkah utai ke idup ba emperan ba tebing ai di menua nya tadi nya biru tapa ku orang mayuh endar nya tumbuh semak sida dia tadi ngelingi endur uhh bandir kalai sida nya tadi. Nya meh dupa sida iya. Bisi ngelala biru tapa kita engkai bisi nama bukai ba menua kita nya tadi. Nyadi ku kami biru tapa iya nya enda baruh iya tuntun bau kitai kadang-kadang tuntun punggung iya nya tadi endang sebansa biru tang iya ukai biru ke deh tasak kitai ke atap rumah nya mayuh tu dah sebelah emperan. Walai orang menua tu. Upa iya tau dempa. Nya ke dempa sida tu tadi. Empa sida iya. Nya alai semua biru tapa ke bisi tumbuh dia tak abis dupa sida iya. Nya alai ku jerita tak sebarang utai ke dipeda sida iya asal iya tau nempa ku ati. Sigi kelalu da papa sida iya magang. Ngicha ke tulang nya kering. Enda tenyum kelenui baka ke udah. Nyu enda dapat angkat enda dapat duduk jauh ke dapat bejalai. Kira inyu maya muak ke lemai dia sida empat nya tadi nyau mega ulih bejalai. Kaban sida ke balat enda dapat mindah iya ke mutah tadi sigi mengkang bedaung kebut mega iya semuti ke ulih bejaku tang agi apas-apas utai sebut iya. Tadi lebuh datai ba sungai din nya mayuh narikan daripada aku tang aku nya enda dapat ngulihka sida nya. Pia ku kaban sida ke ngambi ai ngena tembilah nya tadi. Ninga iya madah mayuh ikan ba sungai din tadi dia sida sebuat lalu belubah lubah mansang kin. Datai sida iya din peda amat mayuh ikan dalam ai weh. Ukai memain ikan. Nyau bekejeluh ikan dalam ai nya tadi. Sida iya mega bisi ditemu ke mayuh mega pama sebelah tebing sungai nya. Nya ga sigi menua jarang tau kena kala da tujah orang nyalai utai nya agi mayuh enda siga. Uji ti pama diatu da nyampau iya ka semak di dia lalu mih pechit ari nyereta nya tadi nya bisi kena indik sekeda empa mayuh iya. Pama tu enda takut meda sida iya engka nya baru meda mensia kini nya enda takut. Nya nama deh sida pelalu ngelancham kayu sereta lalu dibelah sida ba ujung jalai kayu nya tadi nyau baka jerepang kitai nya kena sida iya numbuk ikan. Nyadi sebedau sida ngulih ka ikan nya dia sida sama betelai pangan diri ngasuh nya sama bela diau anang nyebut mayuh macham pia ku nya tadi anang besebut ke jaku. Pia kena senunuh anang nyebut macam-macam utai laban menua agi latung. Pia ku nemu ga sida iya baja ajar pangan diri utai ke kumbai ira latung. Nya alai udah kereban sida iya tembu tadi sida sebuat lalu berengkah betumbuk ke ikan ngena jangkam kayu ke digaga sida iya baka mata jerepang nya tadi. Mayuh mih ikan ulih sida iya nyau bebesai bala ikan temepung, ikan udun, ikan bukai meh nya dia. Macham ikan ga dalam sungai nya. Pia ga pama mayuh ga ulih sida iya. Kira ke rumah sida empa sida ku jaku, sida empat lalu mulai kediri ke atas baru ngagai kaban sida iya kena dapat ba bandir kayu nya tadi. Datai sida dia, sida iya lalu nyukan udah nya. uhh Nemu tek nyukan kita ke nembiak agi bala ke sekeda nya. Nemu utai ke kumbai nyukan tadi nya chara orang ngulih ke api tau ngulih ke api nya ke kumbai orang nyukan. Udah api nya nyadi nya baru sida lalu betunu ke ikan enggau pama ke ulih sida nya tadi. Bendar meh sida sebuat makai bipung ke ikan enggau pama nya tadi ukai nya baka ke bisi asi ka kena ngulu lauk nya tadi. Taja pia sida sebuat sama kenyang magang tai ke endang mansau manah ditunu ngena api kara ukai dempa mata. Nyadi tudah ke sakit nya tadi pa nya ulih mega uhh makai enda ulih nyapi agi tudah tuai. Taja iya nyagi lemi tulang bedau tentu ulih engkebut ika. Nyadi bandir ke alai sida tinduk nya tadi lalu digaga sida iya seruduk alai sida sebuat iya ngenduh. Nganti maya sida ke kering ulih mindah bejalai nampung pejalai sida iya. Nyadi ku cherita tiga malam empat hari sida lima nya dia tadi enda mindah ari endur bandir kayu nya. Dia sida penyu berasai kering tulang sida. Taja pan gamal sida iya agi kurus. Ne. Enda mung pengurung kurus, tak kurus ukai memain pengurus. Sekumbang ke diau dia sida iya beridup ba ikan, ba upa, pama enggau bepakai ke buah kampung. Iya ke tau nempa sida dikena ngidup diri. Laban nya sigi kampung tuai, kampung gun macham utai ke bisi din. Utai ke tau dempa lebih agi bansa buah. Nyadi kaban sida kena dapat dulu suba pan nyau mega ulih angkat ngeredayau bejalai kin kitu. Nyau ba hari ti keempat sida iya sama setuju bebai mupuk napat ke menua sida iya lalu pia mega nyangka icha ke bisi betemu enggau bala kaban sida ke bukai ke sama udah pepar enda temu penunga ngerari kediri. Nyadi ku jerita. Raban sida ke ngerari kediri suba udah sida ke meda abu tauka bujang lungkam nya parai dibunuh empari. Mayuh endar sida ira ari ka bisi ke 50 iku sida nyerari tak ngati kediri. Dini penunga sida nya diatu nadai temu nya. Nemu ke nya agi idup kini. Mung ke nya udah mati kini tau ke tak tesat sembarang alai dalam kampung. Lebuh ngiga jalai mulai kediri ngagai menua sida iya. Nah nemu meh kitai au sida iya empu nemu keni ku gaya sida udah nya. Aaa lebuh sida ke berandau enggau pangan diri nya tadi dia sida iya sama setuju ngili ke sungai ke alai sida selalu berikan nya tadi. Laban ku runding sida iya, sungai nya sigi rembus ba menua orang. Sida enda nemu nama bagi sungai nya, sungai apa, sungai nama nya kini. Ti nasit kitai manah bakih, pelaba ku ai sungai nya tak baka kanyut nya ngagai menua kitai kin. Ku siku ari sida nya bejaku. Aaa nya meh ku aku bakih. Ti kitai nya nyau datai ba sungai nya kitai nya ulih ngaga akit. Kitai lalu endur ngena akit nya ngambi ka kitai nya enda berasai lelak bejalai nengah tanah. Enda baka kitai ke bejalai nengah kampung iya ke udah deh. Ku siku ga nimbal. Nya meh manah penemu ne nya bakih. Aku sigi setuju aku. Ku saut siku ga sida dia tadi berandau enggau sida sama sida lima iku sida iya. Nya alai baka nya meh tudah anak penemu sida sebuat lebuh ke berunding ngiga jalai kena ngenatai kediri ba menua diri empu. Nya alai pagi siti keempat hari sida iya udah diau ngenduh ba bandir kayu nya tadi. Dia deh sida lima pan lalu mupuk bejalai belubah-lubah ngili ke sungai nya berari. Nasit menua ke diteresa sungai nya tadi nadai entu bebukit enda mar tengah laban tebal agi menua dia landai tauka emperan besai. Sida iya endang nadai ati beruman. Tak nyingkang nitihka pengelantang baik kaki. Uhh enggai nyadi beruman ka utai ti nyau sama bela betekilai nya lebih agi tudah ke raya sakit nya lah. Menua endang enda temu semina sida tak ngarap ke sungai ke dili ke sida nya tadi rembus ba menua sida iya. Ku ati sida iya din. Makin kili agi makin sungai iya tadi nyau besai sebesai. Ai nyau mayuh dalam mayuh lubok. Sekumbang ke bejalai nya tadi sida sebuat agi bepanggai ba ikan ke ulih sida ba sungai ke pansa sida iya. Pia mega makai upa ngutai bukai iya ke temu ke pansa sida tadi. Kering ga asai tulang sida iya sepi sida sebuat iya ga ulih bejalai ulih mindah taja enda tegar. Siang hari bejalai malam hari ngetu ga sida lima nya tadi ngaga dunju alai sida iya ngenduh kediri. Nyau ke puas-puas dia sida lalu datai ba nanga sungai nya tadi. Peda sida iya batang sungai kalai sungai nya mati deh. Besai sungai nya weh. Besai endar. Laban hari ke nyau umbas iya alai sida sebuat ngetu bemalam. Dia sida lima nya pan lalu sama bebai bemalam ba nanga sungai ke dili ke sida nya tadi. Ya okey. Sida iya ngetu dia kitai pan ngetu ditu dulu ga ba tusun ti ke 81 tu. Dah tu kitai ninga kini ke tunga kuyang sungai nya. Nyadi sida iya arap ke sungai nya tau ngujung ke sida iya tau rembus ba menua sida iya. Tang kitai enda nemu meh laban kitai enda nemu menua dini menua kati nya sungai apa nya kini. Nya alai anak anak mending ka tampung jerita empari tempan besi tu ba tusun ti ke 82 udah tu. Nya alai beserara dulu kitai mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala.